Сайн байна. Һуугты даа. Таанад мэдэнэ ха юм даа, мүнөө бүхы, ганса манай университедтэ бэшэ, бүхы республика соо юун, буряад хэлэнэй, ну, неделя гэхэ юм гү, буряад хэлэнэй һайн үдэр боложо байна гээшэ ааб даа. Тиигээд түрүүшынхиеэ бидэ психологи гэжэ энэ, юун, танай үзэжэ байһан, тэрэнээ буряадаар туршахамнай гээшэ. Тиигээд бүхы оролдосо юм. Эдэхэн бүхы ородоор яаһан хуу үзөө гээшэ ааб даа. Тиигээд мүнөө тэрэ нэгэ юун, бултыень суглуулжа, юун, буряадаар энэ психологиё туршаял даа. Тиимэ. За, тиихэжэ. За. Түрүүшын иигээд «Психология личности» гэжэ, эндэ үшөө ондоо студентнүүд байна. Лидия Ильинична Бажович гэжэ ехэ мэдээтэ, манай мэдээжэ ород, юун, психолог. Лев Семёнович Выготский гэжэ бүхы энэ психологи ород манай гүрэндэ эхилһэн хүнэй нэгэн, шабинарынь Лидия Ильинична Бажович, тиигээд иимэ определени үгөө гээшэ даа. Личность — это индивид, достигший определённого уровня физиологической, умственной, нравственной зрелости, сознательно управляющий своим поведением и участвующий в общественных отношениях. Буряадаар хэниие, ямар хүниие личность гэжэ нэрлэхэ юм даа. Таанадта юун, словарь юумэ хараха һэнта. Тиигээд, за. Ана Бабушкин словарьта личность гэжэмнай нюур бэе. Аха, Бабушкин Сергей Матвеевич. Сергей Матвеевич словарьта нюур бэе хүн гэжэ оршуулна. Нюур бэе хүн. Нээрээ эндэ бэе байна гээшэ даа. Аха, тиигээд 5-тай хүүгэдые личность гэжэ нэрлэхэ аргатай гү? Үгы. Но личность, конечно. Тиигээд тэрэ бодожо байһан, ургажа байһан личность гээшэ ааб даа. Тиигээд юун гэжэ һананат, энээхэн тэрэ бэеын, ухааниинь, ёһо заншалынь, тэрэ юун, бодоһон шэнги, уже юун, болоһон шэнги тоолоходо, ямар наһатай хүниие, хүүгэдые личность гэжэ юун хэлэхэ болоно гээшэб даа. Ямар наһандаа хүүгэд бэе бэеэ өөрыгөө харуулна гээшэб даа. 12, 13. Тэрэ ородоор ямар юун болоно даа? 12, 13. Аха, подростковый гэдэг, аха, тэрэ подростковый гэдэг. Нээрээ тиихэдээ юун, бэе бэеэ, өөрынгөө һанаатай бэе. Юундэ тэрэ юун, бэеын талаар юун, ургаһан болоходоо, юундэ би өөрөө томо болооб гэжэ хүн. Но, үндэр болоо, ородоор хэлэхэдэ пубертат гэдэг шүү даа, тэрэ юун, басаган, хүбүүн гээд ехэ илгарынь хуу харагдана гээшэ ааб даа. Тиигээд ехэл хэрэгтэй юм тэрэ нравственная зрелость, ёһо заншал. Муу юумэ һайн юумэнһээ юун илгажа зураһан. Тэрэниие мэдэхэ болоһон. Тиигээд тэрэл хүн нээрээ хүн үшөө яая даа, ямар хүн гэжэ үшөө личность гэжэ хэлэхэ. Тогтоһон гэжэ болохо гү? Ургажал байна гээшэ ааб даа. Бүхы наһаараа хүн яажал саашаа һуража, эрдэмтэй, эрдэмээ дээшэнь болгожо ябаха. Тиигээд энээхэн сагта нээрээ тэрэл, тэрээхэн үндэр табисуурта хүрэһэн хүн гэжэ саашаа бүхы наһаараа гэжэ, юун, самосовершенствование гэжэ, ну, харахабди. За, энэ тиигээд тиижэ ойлгоод. Энээхэн Сергей Матвеевич юун, словарь таанад бүхы хэлэнэй багшанууд болохо хадаа абаха гэжэ оролдооройгты, за. Нэ, тэрэ ходо яадаг юм байха шүү даа. Тиигээд лэ энэ структура, хүн, хүниие гээд, энэ тэрэ гээд нэгэ энэ целостно гэдэг, ухааниинь, һанааниинь хуу сугтаа ха юм даа. Тиигээд, но энэ юундэ структура гэжэ хэлэнэбибди гэхэдэ, бүхы структура, энэ бүхы хажуужа байһан дэлхэймнай структуратай, ручка шадаа, монсогоор бэшэхэ юм ба. Тэрэ иимэ ута, тэрэ хүнэй барихада бэлэн байха гэжэ. Тиихэдээ хүн, хүниие бидэ, извините, пожалуйста. Хүниие юундэ иигээд, юун, иигээд яаха һананабибди? Мүн харахын түлөө, мэдэхын түлөө хүниие яаха юм. Иигээд нэгэ тон хүн соо, хүн гэнэбди. Юуниинь ехэ мэдээжэ, хэрэгтэй гээшэб гэхэ. Түрүүшын, түрүүн тоодо. Тиихэдээ иигээд яанабди, структура гэхэдээ, энэ направленность или потребности, мотив. Потребности гэжэ буряадаар юун гэжэ ойлгохо бэ? Хэрэгтэй юм. Аха, тиимэ, хэрэгтэй. Юун, ямар юун, ну, идея хэрэгтэй. Идея, дулаанда. Тиигээд бүхы тэрэ хүнүүд, ну, хубсаһан манда хэрэгтэй гү, хэрэгтэй манда. Мүнөө хүйтэн болоходонь зун үбэлэй хубсаһа, хабарай хубсаһа гээд үмдэнэбди. Тиигээд хубсаһа хуу гээд харахада, хуу ондоогоор хубсалаад байна гээшэ бэзэ. Тиихэдээ тэрэ ямаршье хүн өөрын талаһаа, өөрынгөө тэрэ табисуураар, өөрынгөө тэрэ вкус гэдэг гүбди, зарим даже тэрэ хубсаһанай юун, цвет гэхэдээ юун гэхэбди? Үнгэ. Үнгэ, тэрэ өөртэнь һанаандань таараа тиимэ һанаан хэбэбди даа. Хоёрдохи хүн, личность гэхэдээ тэрэ хоёрдохи юун ехэ, юун, хэрэгтэй, одоо тэрэ способности гэхэдээ юун гэжэ хэлэхэб? Хүнэй шадал. Шадал. Аха. Үшөө. Вот тэрэл энэ талаараа баһал юун, хэн бүри өөрынгөө шадалтай юм даа. Тиигээд бидэ ухаанай шадал хүндэ, бултанда хэрэгтэй бшуу даа. Общие способности гээ юм даа, бултанда хэрэгтэй. Но тиигээд хэн даа яадаг, нэгэ һайнаар дуулдаг, нэгэ ондоо хүн яанаб? Аха. Зураха, танцевайха, танцевайха гэдэг юм. Хатарха. Хатарха. Манай «Байкальские волны» ансамбль байна. Тэндэтнай ехэ доктор бэрхэ студентнүүд ородог. Тиигээд ямаршье даа хүн, вообще ямаршье хүүгэд заал һаа шадалтай түрэдэг бшуу даа. Тиигээд тэрэнээ яагаад тэрэ яаха болоноб? Развивайха гэхэдэ юун? Саашань дамжуулха. Тиигээд гурбадахи заал һаа хэрэгтэй юумэнэй индивидуально-типологические особенности гэнэбди. Тиихэдээ тэрэ юун болоно гэхэдэ, темперамент хуу тест Айзенкэй гараа юм шуу даа. Аяар 2500 жэлэй саана, в пятом веке до нашей эры. Мэдэлшэ врач гэжэ мэдэдэгбди, хэн бэ? Гиппократ. Ганса врач бэшэ, ехэ ондоо философ гэжэ болохо тиимэ хүн. Түрүүшынхиеэ ямар дүрбэн темперамент мэдэнэбибди? Холерик, флегматик, сангвиник, меланхолик, дүрбэ болобо. Тиигээд 20, юун, тиигээд бүхы наһаараа тэрэ юунүүд, энэ, юун, нэрэнүүд, аха, болоно. Дүрбэн нэрэ үлөө, но 20 жэл, юун, ерэхэ, үнгэрэгшэ зуун, юун, зуун жэлэй 20-ёод, 30-аад онуудта тон зүб, научна гэжэ юун ойлголсоһон темпераменттэй Иван Петрович Павлов. Нобелевская премия абаһан манай юун, ехэ мэдээжэ хүн гээшэ ааб даа. Тиихэдээ энэ темперамент дүрбэн юун гэжэ шухала юм, тон юун, чисто гэхэм, сэбэрээр, заабол ши холерикшни гэхээр бэшэ гээшэ ааб даа. Но юун, тэрэ хүн соо бүхы тэрэ холерик, флегматигай, меланхолигай, бүхы тэрэ нэгэ хэдыхэн юунүүдынь хуу бии. Но нэгэ темпераментынь ехэ шангаар, ехээр юун харагдана ха юм даа. Тиихэдэнь бидэ тиижэ хэлэнэбди. Айзенкын тестээр таанад үнгэргөө гээшэ ааб даа. Тэрээгээрнь һүүлдэнь гэбэ һаа, альханаар түргөөр яахамнай гү, например, ямар юун темпераменттэй таанад юун өөрыгөө хараба гээшэбта, тиигээд ямар тэрэ үшөө юун өөһэдынгөө ямар нэгэ характерэй зан ямар олообта даа. Иигээд юун, эхилэе гээд, түрүүхэнөөр иигээд эхилэе. Сангвиник гэжэ ши гарабаш. Тиигээд ямар юундэ тиижэ һананаш? Ямар заншал юумэ ши олообши? Өөрынгөө характерта таараха юун гарааб? Ехээр хөөрэлдэдэг. Общительный. Аха, ехэ һайнаар, ехээр хөөрэлдэдэг. Хөөрэлдэхэ дуратай. Так. Открытый. Открытый хэды. Ну, нээрээ тон зүб лэ болоно даа. Ехээр хөөрэлдэхэ дуратай хүн заабол ондоо хүндэ яагаад байха юм бэ? Открытый гэхэдэ юун гэхэ болоноб? Ну, дуугархадаа ямараар болоноб? Нюдэнь хараад, зөөлөөр хөөрэлдөөд. За, саашань түргөөр. Холерик. Холерик. Юундэ тиижэ һанаабши? Не знаю, иногда. Ну, тест тиигээд гарана гээшэ ааб даа, аха. Тиигээд тэрээнтэй ши юумши? Тиимэ нээрээ зүб гэжэ һанана гүш? Үгы. Үгы, юундэ? Надо несколько тестов пройти, чтобы өөрынгөө юу харуулха гэжэ. Аха. Ну, тиигээд өөрөө теперь я мэдэхэ болоо хадаа, юундэ тиимэ гээшэб гэжэ өөрөө һанаха болонош. Үшөө саашань, Таня. Флегматик. За. Ямар юумэн шамда тааранаб тии? Тии, флегматик намда таарана. Осторожно. За, тиигээд үргэлжэ сагта үшөө ондоо занятинуудта иигээд юун, мэнэ саашань хөөрэлдэхэбди. За. Тиигээд тэрэ темперамент дээрэ одоол тэрэл зогсоһон табисуур табигдаһан гэжэ характер гэжэ. Характер. Характер юун болоноб даа? Зан. Аха. Тиихэдээ тэрэл дүтэ хэлэһэн юумэнүүднай хуу тэрэ характер болоно. Открытый хүн гэжэ хэлээш, аха, тиихэдээ тэрэ туһалха хүндэ гэжэ оролдонош. Тиигээд. За, энээнэй һүүлдэнь саашань үшөө дамжуулхабди. Иигээд хараял даа, энэ юун, теори, концепцинүүд гэнэбди. Бүхы мэдээжэ психологууд заал һаа өөрынгөө һанаа, өөрынгөө хараһан юу иигээд лэ ном бэшэдэг бшуу даа. Тиигээд тэрээхэн нэгэ олон психологууд соо ехэ юун, зохид, хүнүүдтэ таараһан шэнги иерархия потребностей Абрахама Маслоу гэжэ иимэ теори байна бшуу даа. Тиигээд юун, ну, фамилиин харахада, тухайлнад, энэ ород хүн бшуу даа, ород гэжэ, ну, еврейской национальности, тиигээд юун, 1900 хэды оной, 20-дохи столетие юм даа. Абажитые Америка ошоһон. Ну, догадаться несложно, что это всемирно известный психолог, ну, русского происхождения. И уехал в Америку и открыл там вот свою концепцию иерархии потребностей. Маслоу үшөө тэрэ, үшөө юугээр мэдээжэ бэ? Ага, гуманистическая психология гэжэ. Хэнтэй, Карл Роджертэй сугтаа. Ага, тэрэниитнай һүүлдэнь үшөө хөөрэхэбди. За, тиигээд юун, Маслоу тухай хөөрыш даа. Яадаг. Самуэль ба Роза Маслоу гэр бүлын долоон хүүгэдэй ехэ хүбүүн Абрахам Маслоу Нью-Йорк хотодо түрөө. Гэртэхинь еврей байһан юм. Росси гүрэнһөө США ошоһон. Тэрэ хүбүүн многонациональна газарта үндыгөө, үгытэй айл байгаа. Эжы абань хүүгэдээ ехэ харадаггүй байһан. Абань ехээр сахидаг, наншадаг байһан. Ехэнь тиихэдэнь гансал өөрынгөө бэе хараад ябадаг эхэнэр байгаа ха. Тэрэн дээрэнь Абрахам хүбүүн ганзаараа үетэн соогоо еврей байгаа. Энээнэй түлөө ходол сахюулжа ябаа. Илгуулдаг байһанай түлөө библиотека соо ехэнхидээ хоргододог байгаа. Тэндээ номуудта дуратай болоо. Хүбүүдэй дунда һургуули һуража, тематическа клубай хабаадагша ха. Жэлэй турша соо физическэ латинска журнал ба һургуулиин газетын выпускда хабаадаа. Һургуулиин дүүрэхэдөө Нью-Йорк хотын лицей ороо. Үдэшэ бүхэндэ правоведение хэшээл абадаг байгаа. Тэрээнэй хэшээлдэ һуража ядаад хаяа. Һүүлдэнь Висконсинска университет психологиин факультет руу оробо. Тиигээд тэндэ экспериментальна бихевиоризм хүдэлнэ. Энэ ажалдаа ябаад, хүхюутэй боложо эхилээ. 1931 ондо Абрахам Маслоу магистрай шан абаа. Забудь, ага, да. Вот дуулаа гүт даа. Бүхы дэлхэйдэ мэдээжэ юун, хүн лэ даа. Юун, ямар тэрэ, юундэ гуманистическа психология, юун гээшэб, хүн хүндэ туһалха ёһотой, нэгэ хүн тэрэл нэгэшье хүндэ адли бэшэ, энэ дэлхэй дээрэ тон сэнтэй хүн шэнги даа гэжэ, юун, тиимэ гуманистическа психологиин теори хуу яаһан гээшэ даа. Тиихэдээ тэрэ баахан байхадаа, барһан эжытэеэ таараагүй болоно гээшэ даа. Тиигээд тэрэ бүхы наһаараа тэрэ, ну, ородоор обида, юун болоно бэ? Обида гэхэдэ. Ну, муу һанаан бэшэ даа. Ну, муу һанаан тиигээд, ну, барһан. Тэрэ родом из детства гэжэ тэрэ хэлэдэг тэрэ. Ну, Дарина үшөө хэн тухай хэлэхэ? Тиихэдээ тэрэ ехэ психологида тиимэ юм, юуншье баахан бэшэ бшуу даа. Бүхы юм хүнэй юм хэрэгтэй. Тиихэдээ юм, ехэл юм, ганса һайниие харуулжа байхагүй. Юумэшье наһанда юумэн болодог байна бшуу даа. За, тиигээд бидэ ошоё. Үшөө ондоо. За, тиигээд энэхэн пирамида Маслоу гэдэг энэхэн тухай хөөрөөд даа. Чингис, эхилыш даа. Наашаа гара даа. Энэхэн тэрэ бэшэхэ юумэ, уншаха юумэ абаха гүш? Юун тухайшье хөөрөөд, дороһоонь эхилхэдээ. Ага. Физиологические потребности. Физиологическая гэжэ потребность, ондоогоор хэлэхэдэ витальная потребность. Ага. Буряадаар хэлэхэдэ, энэмнай юм болохо гэжэ бүхы наһанай хэрэгнүүд. Vita гэжэ латинска, vita. Наһан гэжэ. Наһан гэжэ. Ага. Оршуулга хэнэ. Тиигээд лэ физиологическая потребность гээд, муухай наһанай хэрэг гэжэ хэлэжэ байгаа. Энээн соомнай хуу муухай хэрэгнүүд, юун, наһан соо хэрэгтэй болохонь гэнэ. Эдеэндэ, хубсаһанда, дулаанда, гэртэ, хуу бүхы хүнэй гэжэ хэрэгнүүд. Юун хэрэгтэй бэ наһанда. Ну, ехэ хүнүүд гээшэ ааб даа, сексуальные потребности, тэрэ бэеын хэрэгтэй юм. Ухаанай, заабол һаа юундэ таанад саашаа уншанабта, юун, университет ерэбэт? Юундэ гэхэдэ баһал тэрэ ухаанай хэрэг юм гээшэ ааб даа. Тиихэдэ, юун, элдэбын университедүүд, тиигээд специальность гэжэ үшөө ондоо, юун, хэлэнэй багшанар болохо һаань. Эндэ хими, тиихэдэ тэрэ хуу тэрэ. Но энэ бүхы энэхэн, юунэй, потребностнууд гэнэбди, хэрэгтэй, бүхы хүндэ хэрэгтэй бшуу даа. Тиигээд лэ энэхэнээ, иигээд лэ, юун, иимэ энэхэн хэрэгтэй юумэнүүд хуу байхадань хүн дээшээ үшөө саашаа гараха. Ондоо потребность. За, һайн даа. Потребность безопасности. Хэн бэ? Харыш даа. Говорите, потребность безопасности. Потребность безопасности. Аюулгүй байдал. Байдал хүнэй ажамидаралда уридшье аюултана. Ну, тэрэ потребность ганса тэрэ, юун, ну, нээрээ, пример ямар хэлэхэбши? Ну, нэгэ лэ нюрганаймнай нэгэ юумэн ушардаг һаань, бидэ яадаг гээшэб? Ну, үшөө тиигээд. За. А потребность ещё тэрэ психологическая безопасность гэжэ. Хүн яагаад өөрыгөө нэгэ яадаг бэ? Рефлекс. Рефлекс. Ойлгомжогүй болоһон реакци, ами бэеын гарал. Хуу хараха ёһотой. За. Үшөө нэгэ байха шанар. Юундэ заримдаа гээд, вот, ну, Маслоу хэлээбди, эжын бултанда хэрэгтэй гээшэ даа. Эжын үгэ, эжын эдеэн, эжын һайн, юун, заншал гээд. Тиигээд заримдаа хүүгэд нэгэ, юун, яаха, үгэдэхөө һанаха. Тиигээд, юун, ну, врач ерэхэдээ хэлэхэ: «Үгы, энэтнай ехээр үгэдэнэгүйл даа». Юундэ нэгэ табадахи, зургаадахи классай хүн гээд лэ үгэдэхөө һаана. Юундэ гэхэдэ үгэдэхэдэнь бүхы аба эжынь тэрэ хажуудань бүүмэлнэ юм бэ. Тиигээд тэрэ хэлэхэ, тэрээхэниие харахада тэрэ, ну, бүхы аба эжы мүнөө залуунууд даа, хуу ажалтай, сүлөөгүй. Тиихэдээ энэхэн хүүгэдшни һанана, намда дурагүй гэһэн шэнги, аба эжымни гэһэн шэнги. Тиигээд тэрэ, иигээд тэрэ яаха шэнги даа. Баахан эхэтэйхэн хүн, заабол тэрэ аба эжынгээ тэрэ внимание гэхэдэ юун гэнэбди? Анхарал юм тиигээд абажа. Тиигээд бүхы наһаараа хүн юм өөрыгөө защищать гэхэ юм гү? Защита гэхэдэ юун болохоб буряадаар? Тиигээд бүүмэлээд ябадаг гэдэг бэзэ даа. Тиигээд и ганса тэрэ хүйтэн болоходо дулаанаар хубсаһа бэшэ. Заабол өөрөө хүн соо ябана юм бибди даа. Тиихэдэл тэрэ группа соогоо, гэр соогоо, гэр бүлэ соогоо һайнаар хүнтэй хөөрэлдэжэ шадаха ёһотой шуу даа. Тиихэдэтнай юумэшье бүтээсэтэй байха. За, дээшээ, энэ иигээд яахадаа үшөө дээшээ гараха һанаатай болохо. Да? Чингис, потребность принадлежности, любви, да. Потребность принадлежности и любви гэхэдээ энэ ойлгосомнай бүхы юумэниие тойроод байһан дэлхэйн юумэндэ дура харуулһан, али хүндэ үгөө гэһэн ойлгосотой юм. Гэжэ харуулһан ойлгосо болоно гээшэ. Жэшээлхэдэ, хүн ажал хэхэдээ хүндэ дуратай гү, али юм, бүхы дэлхэйдэ байһан юумэндэ дурыень харуулжа, дура болоно гээшэ. Өөрынгөө дуран, үшөө тэрэ ондоо хүнүүдтэ харуулжа. Аха. За, энэ заал һаа бүхы хүнүүдые юм бэшэ даа. Тиигээд саашаа юундэ иигээд нэгэ баахан иигээд дээшээ баглуулна гэхэдэ. Дуран гэхэдээ эгээн үнэтэй, хэрэгтэй юм болоно даа, тиимэ заахан дээрэ. За, һайн даа. Тиигээд эндэ хүнүүд гэртээ хуу һайн, группада гү, али ажалай коллективтэ хуу һайн байхадань, саашаа хүн заал һаа нэгэ үшөө дээшээ гараа һаа гэжэ һанадаг болоно бшуу даа. Тиигээд лэ четвёртый, дүрбэдэхи юм. Потребность в призвании гэжэ. Успех — это достижение поставленных целей. Буряадаар хэлэхэдээ, амжалта туйлалда табигдаһан зорилго болоно. Тиигээд амжалта хүнүүдые яаха, шол ехэл дээрэ, юумэндэ ехэл табиһан зорилгоо ехэл үшөө ехэ болгохо яаха. Студентнүүд, вот, жэшээ, таанад һуража байнат, яагаад студентнүүд энээхэн успех гэнэш? Студентнүүд тиигээд это һураха гэжэ энэ томо университет соо һурахадаа һуража гараха гэжэ урдаа юу, амжалта табина. Успех табина. Юундэб гэхэдэ, энэ танай ажал гээшэ даа, 4 жэлэйтнай танай ажал. Ажалаа һайнаар хэхэ гэжэ. Тиихэдээ гурба абаха ёһогүй бшуу даа. Яашье, тиихэдээ тэрэ ондоо хүнэй тэрэ место нужно. Ещё ондоо. За, тэрэниие ойлгохо гээшэ. Заал һаа успех гэжэ стремиться надо гэдэг юм. Ну, һайнаар нэгэ реферат бэшээд табаа һаа даа, иигээд бэшэхэдэмни һайн ха юм даа гээд лэ тэрэниие яаха юм. Үшөө нэгэ тиигээд бэшэхэ юм. Үшөө, үшөө гээд лэ. За. За, тиигээд хүн олон тэрэл бүхы тэрэ табиһан табисуураа хүрэхэдөө, үшөө саашаа дээшээ ябаха юм би гээд лэ. Үшөө аргатай лэ гээд. Тиихэдээ тон тэрэ дээрэ одоо тэрэ самоактуализация. Бүхы юумэеэ, юун гээшэб даа тэрэ. За. Уже ойлгоно. Потребность самоактуализации гээшэмнай хүнэй гэрмэжэлгэ, самоосуществление юм даа. Арга боломжоёо хуу яаха, мэдэхэ, яаха, бүтээхэ, но, бүтээхэ шадалаа эльгээгээд тэрэ. Тиигээд ямар хүнүүд иимэ дээшээ гарана гэжэ һананаш? Өөрынгөө тэрэ бэлиг юумэ хуу мэдэхэ, яаха юм, юугээ шадахаб гээд тэрэнээрээ именно хуу яадаг. Хэниие тиимэ хүнүүд байна гээшэб даа? Хэниие нэрлэхэ, хэниие нэрлэхэ? Ну, манай, ну, суурха артистнууд бии. Манай буряад артистнууд. Галина Шойдагбаева гэжэ, народная артистка СССР, народная буряад артистка гээшэб даа. Тиигээд тэрэ, ну, мүнөөшье манай университедтэ багшанууд байна ха юм даа, да? Тиигээд тэдэмнай баһал манай это пример болохо. заал һаа нюдэтэ сүлтэ бэшэ тэрэ юун, пусть юун, оёдолшо байг, аха. Ехэ мэтэ, но тиигээд бүхы хүнүүд тэрэ энэ хүндэ оёдол, юун, хубсаһа юулэхэ һаань. Заал һаа тэрэ юун бэшэ, сапожник шаада тэрэ. Юун, гутал оёдог. Тэрэ дээгүүр гоё, муухай гэжэ тиимэ байхагүй шуу даа. Юун, өөрынгөө тэрэ табисуур олоод, тэрэн соогоо һайн дээшээ хүдэлөө һаа, тэрэ самоактуализация. За, һайн даа. Энээнээ саашаа бидэ яахабди? Энэ хүн гээд лэ ойлгохо гээшэ аабза даа. Хуу тэрэл ухаатай, сэнтэй, бэеэ сэбэрлэжэ, досоо ёһо заншалаа олон болгожо даа. Тиигээд юун, но тиигээшье һаа даа нэгэ ехэ суута хүн бии, психолог Зигмунд Фрейд гэжэ. Хуу дуулаһан байхат, аха, Зигмунд Фрейд. Тиигээд юундэ суутай бэрхэ бэ гэхэдэ, тэрэ ганса тэрэ хүн гээд лэ юун, ходо юумэ һанажа ябанагүй юм бэ. Тэрэл иигэб би, тиигэб би гэжэ. Үшөө тэрэ сфера бессознательного гэжэ бии. Тэрэниие үзэһэн хүн. Тиигээд тэрэ ехэл һонин. Нээрээшье 24 час бидэ суткын абаа һаамнай, 8 час унтанабди, аха. Тэрэ ямар состояние гээшэб? Сознательно или бессознательно унтахадаа? Бессознательно. Вот тиигээд тэрээн соо үшөө тэрэ өөрөө яаха, тиигээд, ну, Зигмунд Фрейд тухай шагнаял даа. Зигмунд Фрейд. Ондоо нэрэнь Сигизмунд Шломо Фрейд. Энэ хүн австрийский психоаналитик, психиатр и невролог. 1856 ондо түрэһэн Фрейберг, Моравия хотодо. Тиигээд Зигмунд Фрейд нэгэ сүлөө байгуулагша психоанализа түрэһэн, нүгөө психоаналитикада, социологида, антропологида, тиигээд уран зохёолдо и искусстводо. Бүхы наһандаа Фрейд бэшээ 24 том найруулнуудые. Тиигээд Зигмунд Фрейд бэшээ гурбан компонентнэ структуру личности. Хүнэй заншал гээд. Тон ехэнь. Ну, дотиниинь болоо оно, хүйтэн би и ехэ заншал би. Тэрэ гурбан компонентнэ личность гэжэ хүнэй заншал. Би болоходоо личность гэнэ, я, личность, хүн. Ородоор болоходоо олицетворение разума. Осуществляет контроль над всеми процессами. Сверх-я, тэдэнэй внутренний голос, судья. Ондоо, по-другому, тот, кто по совести. Совесть гэжэ буряадаар юун? Эшэхэ. Эшэхэ. Тиигээд Потом тэрэ юм, фрейдизм гэдэг, психоанализ, тэрэ ехэ направление бүхы хэлээ гээшэ бшуу даа. Бүхы хүнэй олон юм хөөрэхэ бшуу даа. Тиигээд, за, эндэ. Юундэ гэхэдэ, юундэ тэрэ Фрейд гэнэ, мотивы гэхэдэ, потребности хараад, мотивы гэхэдэ, тэрэ өөрөө ямаршье һаа хүн өөрынхеэрээ хуу юумэ хэнэ гээшэ даа. Тиигээд тэрээн соо үшөө тэрэ тон ойлгогдоогүй мотивууд байна бшуу даа. Хэды хэлээ, би юундэ тиижэ хэлээ гээшэб гэжэ. Үгы, тиихэгүй байгаа юм гэжэ. Тиигээд үшөө тэрэ юм, интуици гэжэ юм байна бшуу даа. Интуици гэжэ юм. Одоо соогоо нэгэ хүндэ хэлэһэн шэнги, внутренний голос. Иигээд хэ, тиигээд хэ, иигээд. Тиихэдэ тэрэ мотивууд нэгэ баһа тиимэ, юм, яахаб, психологимнай тиимэ сложный предмет гээшэ ааб даа, тиихэдэ хүн соо үшөө һанагдаагүй юм байна ха юм даа. Тиигээд Фрейдшье үшөө «Толкование сновидений» гэжэ ном бэшэһэн. Тэрэниие үшөө саашань яахабди. За, тиигээд тэрэ способности гэжэ хэлээбди. Тиихэдэ юун, способности гэхэдэ юун гэжэ хэлээбди? Юун бэ? Шадал. Аха, шадал. Тэрээн соо юун ороно гээшэб? Задатки гэхэдэ юун болоноб даа? Вот хэлээбди Шайдагбаева, хотя, юун, Шайдагбаева. Соло дуушан. Бидэ хуу дуулдагбди. Юундэ, юун, Шайдагбаева манай, юун, ехэ дээдэ юундэ ороо. Алдартай, абьяата артист гэжэ. Задатки гэжэ юун гээшэб даа? Юун, хаанаһаа абаһан? Тиимэ түрэһэн. Булта бидэ тэрэ юутэйбди, голосовые связки гэдэгбди. Тэрэ ондоо, юуниинь ондоо бэ гэхэдэ. Аха. Аха. Музыкальный слух гэдэгбди. Баһал хуу тэрэ, юун, юун, суута Мацуев гэжэ, Денис Мацуев гэжэ пианист, хаанахи Эрхүүгэймнай, бүхы юундэ, дэлхэйдэ суута. Тиихэдэ тэрэ, тон тэрэ юундэ, природные задатки, тэрэ түрэһэн юм болоно гээшэ даа. За, тиигээд тэрэ бүхы тэрэ юун, саашаа энэ дээшээ гарахын түлөө энэ условия гэжэ юун гэжэ ойлгохо юм? Шангаһанаар. Тээ, юун, нэгэ музыкальный способностьтой хүүгэд. Яагаад тэрэнээ яаха? Юун хэрэгтэй бэ? Тэрэ иимэ Мацуев шэнги. Урдань тиимэ дээшэ үшөө даа тэрэ. Музыкальный һургуули хэрэгтэй бшуу даа. Условия болоно. Ну, юун гэхэдэ. Манай сагта, ну, хүүгэдтэ түлэхэ, ямар заримдаа нэгэ юунүүд, ну, бүлэн түлэжэ шадахагүй болоно. Тиихэдээ тэрээхэн хүбүүн музыкальный һургуулида ороно. Тиигээд энээхэн шадалнай булта иигээд лэ дээшээ болохын түлөө үшөө хэрэгтэй юм, деятельность хэрэгтэй юм. Ну, тээ юм. Энэ театрай хажуугаар ябахада дуулана гүт, үглөөгүүр хуу тэрэ дуушанууд тэрэ залһаа яаха, репетици юумэ хэнэ гээшэб. Манай юм театрнай балет гэжэ юм суутай бшуу даа, тэрэ харанат, юм, Лариса Петровна Сахьянова, Пётр Тимофеевич. Какой-то, ну, памятник байна. Балеринанууд энээхэн холо бэшэ хореографическое училище байна. Тэдэшни үдэр бүри лэ зал һалтар лэ. Тренировка, репетици. Тиихэдээ энэ зал һаа яаха ёһотой? Деятельность хэхэдээ. Саашаа. Вот тиигээд энэ индивидуальна гэдэг. Тиигээд үшөө нэгэл, энэ манай юун, наука байна гээшэ. Наука юун гээб, психологи? Эрдэм, аха. Психологимнай юун тухай эрдэм болоноб? Душа гэхэдэ юун болоноб? А? Хүнһэн тухай. Значит, мүнөө научно юун, определение саашань хуу харахабди. Тиигээшье хадаа бүхы наһаараа хэншье хадаа, каждый из вас является психологом, да? Юун, бааханшье хүүгэд садик түрүүшынхиеэ ошоходоо, тэрэ олон хүүгэд соо ороод, энээнтэй яагаад хөөрэлдэхэб, энээнтэй яахаб гээд, хуу һургуулида 10 жэл хүдэлөө, һураад, 11 жэл. Хуу тэрэ хуу мэдэнэт, класс соо ямар бэ гэжэ, аха. Мүнөөшье иигээд дадажа байнат, адаптацию проходите, да? Тиихэдээ яагаад юун, группа соогоо һайн ябахаб гэжэ хуу. Тиихэдээ бүхы наһаараа хүн бии болохоһоон сагһаа житейскэ психологи гэжэ байгаа бшуу даа. Тэрэ хуу хүн хараад лэ тэрэ юун байхада, иигээд яаха юм, тиигээд яаха юм гээд, тиигээд энэ житейскэ психологимнай, юун, выражены в пословицах и поговорках. Оньһон юумэнүүд, аха. За, ямар тэрэ психологида, юун, таарамжа, юун, внушила. Таня, эхилэе гээд түрүүшынхиеэ. Тиигээд тэрэ нэгэ, хоёр, нэгэ нэгээр яагаад, юун, удхыень, удхань ямар гээшэб? Һуугаад хамаагүй. Ши олон, олон шэнэ. Нэрээ һуулгахаар яһан һуулгаһан дээрэ гэжэ хэлэдэг. Аха. Чем потерять своё имя честиком, лучше сломать себе костиком. Өөрыгөө муугаар хэлүүл, лучше өөрыгөө яа. Саша. Би? Аха. Иигээд, иигээд, нэгэ нэгээр түргөөрөө. Нэрээ хухарһаар яһа хухара. Чем потерять своё имя? Үгы, ши хэлээ гээшэ даа мүнөө. Ондоо юм. Адаг тамнаг бэеэ магтаха. Только неумный человек сам себя хвалит. Аха, тиимэ. Юундэ тэрэ манай юундэ, энэ занятиемнай ямар удхата, юугээр таараха болоноб? Аха. Ууртай хүн хүнэй үүрые бү хэлэгүй. Өөһэдынгөө хюутай байгаад гэнэ, хүнэй хюуе муугаар бү хэлэгүй. Юундэ хүгшэн эжымнай юун гэжэ хэлэхэм? Тэрэ хэлэһэн юумэншни өөртэшни уртаха. Аха. Саша. Адаг тамнаг бэеэ магтаха. Только неумный человек сам себя хвалит. Аха. А юундэ тэрэ тиимэ орой юун үгэ гараа гээшэб? Ну, хуу тэрэ хэды наһаар иигээд хуу харана гээшэ даа хүнүүд, тиигээд яагаа. Нээрээ. За, Саша. Алтанай санаһаа хүлынь гараба. За золото выделяется бронза. Так, Саша. Һайн хүндэ нүхэр олон, муу хүндэ тайзан олон. Ага, тиигээд. Хорошим человеком друзей много. Ага. Врагов много. Ага. Жаргал. Үгы, ши һанахада. Аал зүг эрдэмэй дээшэ, аяга сэрэлээнэй дээшэ. Тиимэ, аал зүг эрдэмэй дээшэ. Тиигээд юун, таанад хуу бэдэрээд, энээхэн ном бэшэгты даа. Эрдэни Хайбзун Галшиев, хараһан байна. Галшиев Эрдэни Хайбзун. Бэлигээ тоолъё. Тиигээд энээхэн ном соо буряадааршье, тиигээд ородооршье байха. «Зерцало мудрости». Это памятник нашей бурятской письменности. «Зерцало мудрости». Эндэ юун, энэ ехэ суута юун, лама, эмшэ хүн. Тиигээд аяар Улхаса ябаһан, Индиээр ябаһан, тиигээд энээн соо элдэбын юумэн, бүхы хүнэй юун, бүхы юун, наһандань таараха юумэн. Но, иигэжэ уншабал даа. Өөрөө дээшээ болохые хүсөө һаа, бүгэдые хүндэлэн туһа бүтээ. Юрөө ябадалдаа тэгшээд, бүгэдэ туһалагша тэрэниие бүгэдэ малгай мэтэр орой дээрээ үргэхэ гэжэ. Тэрэ успех, самоактуализация гэжэ хөөрэлдэһэн. Энэ эндэ гараа бшуу даа. За, тиигээд задание та мэдэнэт, тиигээд энэ мүнөөдэрэйнгөө энэ юугээ дүүргэел даа.